Tīhua pea mo Vailanu. ʻOku tau tuku ai pē tautolu ia, ka hoko mai, ka mai tala nima ko ē, ka mo malaʻia e lea Rotuma. Vailanu Tīhua, pea mo Vailanu. Taimi 415, Simione pea mo Selaia Pasipasi ki ai. Taimi, ke falala mai ia ko ē. Ko e 15. Ē? Tau talitali ai kia Moeaki pea mo Vailanu. Pea mo e kalasi ʻaho ko ia naʻa tau ki ai. Ko Moeaki ko ia, ia ne lea lea nai. Vailanu ia, ko kau ia, so. Ko ia. Mālō. Mālō e ngāue. Mālō e ngāue paʻanga. Kau kolo tokoni ia pē fānau, kelesi ʻo e maʻunga. 460. Pasi ai. Talu ʻo tuku au ʻo maheni ʻOfa Fonua. ʻOfa Fonua, talitali mai tuʻa ni heni. ʻOfa Fonua ko e kau mo ia ʻi ka pasi. ʻIloa he lotu, tali lotu, ʻatā mai ki muʻa ki hē. ʻE ʻomai tau meʻalea. Ko e tau pasi. Ia. ʻAtumasini. ʻAi, ko e talu ko eni hoko ko Sitaika, pea mo Isina, ko Akika, Moa. ʻOsi ko ia, tāpuni leva ki he uhi ʻa e tau tēnga paʻanga ni ko e. Mālō. Pea mai tau fasi mo e, mo tau lafu paʻanga. Tamu Napuhi. Ko Tonga Teuteu Taʻahua ko eni, hoko mai, ka mai e tokoni e faifekau mo hono hoa, ko Lauaveau Pasipasi Kātokia. Taʻahua ko ena Tokosiʻi, Tonga mo 395. Pasipasi Kātokia. Mālō. ko eni. Ka tau mo mo ko faingamālie ko eni ke puke pē muʻa faingamālie ko eni ke fai pē muʻa fakamālō. ʻIkai ngata ʻi he loto ʻetau fānau, kae pehē ki he ngaahi kalasi ako, sekelitali, mo e ngaahi kalasi ako ʻi he ko eni. Koeʻuhi ko e tuʻunga ʻo e fononga ʻa e Pea ʻoku tau ʻomi ai ki he maumau ʻo e holo ko ē. Pea ʻoku tau fakamoʻoni pē ki he fekau fakaʻosi kuo ʻomi ʻe Sīsū mo kitautolu he pō ko eni. Pea ke ʻilo ʻe kitautolu ko ʻene fānau, ʻe lau ko e fā. Fakamālō atu ai ki he hoa faifekau, ʻe lau ko e fā ngaahi kalasi ako. ʻI he ʻofa pea mo e foaki kuo mou fai he pō ko eni. Ko e ʻuhinga pē ko ʻetau fānau. Pea ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe moʻua mei heʻemautolu fānau. Ke mau ʻoatu ʻa e fakamālō ko ē, koeʻuhi ko e ʻofa lahi, ʻofa hū, ʻofa tō matakani, ʻofa ʻaofiato, ʻoku mou fai he pō ko eni. Ka ko e fakamolemole atu pē. Koeʻuhi ko e fakatangi naʻe fai, pea mo e fakaʻamu ko eni ʻa e fānau, ʻoku hounga ʻaupito ʻi he pō ko eni, Sekelitali, ʻa mai kake ʻeku worship team. ʻOku mau talamonū atu ki he fononga ʻoku ʻamanaki ke mou fai. ʻOku mau tui fakapapau pē, ʻoku ʻikai ko hoʻomou ʻalu, koeʻuhi ko e youth ʻa e ngāue, pe ko e ʻalu fakafoʻituitui, ʻoku mau tui, ko hoʻomou ʻalu pē ʻi he malumalu, ʻa mai ʻapi ko hoʻomou ngaahi ʻapi. Tuku pē muʻa ke lāngilangiʻia e ʻOtua, ʻi he tō fatongia ʻoku ʻamanaki ke mou fai. Ko ʻemau lotu ia, pea mo homau loto. Neongo ʻema folau atu ai pē, pea mo e ngaahi sētuata. ʻIa hangē ko e fokotuʻutuʻu kuo fai, matamata pē ke tau fokoutua ki he tuʻu ʻe taha. Ko e anga e fakakaukau koeʻuhi ko e ongoʻi pē ʻi he fononga kuo fai, koeʻuhi ko e fononga ko eni ʻa ʻetau fānau. Fakatausipi pē ʻa e tokanga ki he ngaahi sētuata ʻi he fononga ko eni. ʻO kapau ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻEiki, pea ko e tuʻutuʻuni kuo fai. ʻO kapau pē ʻe ʻikai, ʻe taki worship, ʻe ʻi ai e feituʻu kehe ke mau fokoutua ai. Ko e meʻa ʻoku fēfē, ʻoku mau fakamālō atu he pō ko eni, ko e ʻofa kuo mou foaki he pō ko eni, feʻunga ia mo e 3585, pasipasi pē ki ai. ʻOku hū e meʻa ka me fakaʻamu ka potungāue. Pea, ko e talange pē mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻo foki atu ha ivi mo e tāpuaki. ʻI he ngaahi anga meʻa ko ē naʻe toʻo mei ai e ʻofa ko eni, ʻo tau maliu mai ʻi he kelesi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanganaki mai ʻi he kau ʻo e fononga. Ko e pē muʻa ke punake, fua mai pē muʻa ʻetau kau fakamālō, ke fai atu hatau lotu. Sekelitali Taumaʻa, ʻa e kau tauhi ʻaho kotoa pē mo e ngaahi kalasi ʻaho. Foaki kuo fai he pō ko eni, ʻoku mau kei muimui atu pē ki ho ʻAfio. ʻOfa kuo fai, tuku ki muʻa ke kei ngāngāʻia pē ho ʻAfio. ʻIo ʻe ʻOtua, fakafonu kelesi, fakafonu tāpuaki, ka ke fakafoki ʻa e ʻofa kuo foaki pē lilingi he pō ko eni. ʻOhongi ko e ʻofa ʻoku ʻamanaki ke mau hokosia ʻi ʻapongipongi, ko e ʻofa tātuataha ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau foki pē mo e ʻofa ko ia, he ko homau fekau ia ʻi he ʻaho ko eni. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimautolu ko e fānau ʻa e ʻAfiona, ke mau kei feʻofaʻaki. ʻIo, ʻa e ʻofa ko ia ke koloaʻia ʻaki homau ngaahi fāmili. Tuku ke fisifisimuʻa ai, ʻoku kei hālangilangiʻia pē ho ʻAfio. Ko e tāpuekina kimautolu ʻOtua, ʻoku ʻi ai homau tutuku ʻi he pō ko eni. Ko homau lotu ʻe ʻOtua, ʻa ke hao kimautolu ki homau tatapu. Telia ngāngā ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. Fai ai homau fakamālōlō ʻi he sino, ʻatamai mo e laumālie. Fāmuna ai kimautolu, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo ʻapongipongi. ʻI he kelesi ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mau lotu mo ngaahi ʻaloʻofa kimautolu,